Tere, Margus! Tervist, tervist! Kuule, mul on hea meel, et sa leidsid aega, et minuga natuke vestelda. Meie sinuga oleme suhteliselt ammu juba tuttavad oma vahel, aga teised võibolla sind ei tea. Ma vaatasin sulle Facebooki konto pealt, et kellega siis on tegemist. Et sul on seal kirjas, et oled juhtimiskonsultant, treener, passimängija, helitootja. Et just. Kuna me täna räägime natukene ajaplaneerimisest ja töövõimest, siis kuidas sina nagu kõikide nende tegevuste juures jõuad üldse kõikide asjadega tegeleda? Hea küsimus, et ega kõiki asju korraga ei saagi teha, et tuleb paratamatult teha mingid valikud ja tuleb teha valikud sellised, mis võimaldaksid ühest küljest saavutada mingit tasakaalu nende tegevuste vahel, aga teisest küljest ka olla efektiivsed nendes valdkondades, ehk siis tulemuslikud ja tõhused. Ja mina ise kasutangi tegelikult neid erinevaid valdkondi või tegevusi selleks, et leida vaheldust, sest kui ainult ühe asjaga tegeleda, seal tahest tahtmata tekib väsimuse efekt ja seetõttu ka inimese tootlikus langeb. Ja ma üsna teadlikult neid tegevusi oma vahel vahetan. Kui on võimalik, siis ma päris kõike ajaliselt ei planeeri, vaid lähtun enda seisundist. No näiteks, kui on seal mõni pikem selline koolitus ja kus ma pean pikalt olema auditooriumes, pikalt sõidud üle Eesti, aega tuleb olla ilma puhkepäevad, et sellised 10-12, mõnikord isegi 15 tundi tööpäevad auditooriumiga seotud, siis üsna sageli ma tulen koju ja võtan lihtsalt näiteks bassgitarri ja mõned minutid mängin ja teatud bassi helid tekitavad sellise huvitava efekti, kus nad keha taas toodavad. Ehk vibratsioon, me kõik koosneme vibratsioonidest ja teatud vibratsioonid aitavad meil oma keha toonust tõsta. Ja seda ma püüan siis üsna teadlikult teha. Hea, kui seda saab teha läbi võimendi, aegalt saab seda kõrvaklappidega teha. Okei. Aga kui me räägime siin ajaplaneerimist üldse, et mida see nagu tegelikult tähendab üldse see ajaplaneerimine? No ma viin ise läbi koolitusi ajajuhtimise valdkonnas ja nõustan erinevaid kliente ajajuhtimise valdkonnas ja tuleb tunnistada, et see on üks suur bluff. Et kui teha sõike väike katse, siis igavesti kadunud sekundid. Me ei saa selle aja kulgu mõjutada. Küll aga me saame valida tegevusi, mida me selle aja jooksul teeme. Ja tegelikult see võibolla ongi lihtsalt selline ebaõnnestunud nimetus enese resurssside juhtimisele, et me räägime aja juhtimisest. Tegelikult peaks rääkima oma tegevuste juhtimisest või aja kasutuse juhtimisest, mitte aja juhtimisest. Ja kui hakata sel teemal tõsisemalt mõtlema, siis eks ta ongi see, et leida üles need tunnid ööpäevas, kus sa mingisuguse tegevuse puhul oled kõige tõhusam, kõige efektiivisem. Ja siin inimesed on erinevad ja ma mäletan, mul oli endal üks hea selline klassikaaslane, kes koolis tundus olevat natuke selline uimasem. Ja tundus, et inimesed ongi pisut sellisem aeglasem kui teised võibolla, aga me hakkasime koos temaga peale kooli käima arvutite programmeerimist õppimas, ta oli 80. aastatel. Ja siis selgus, et kella kolmeks ta oli üles ärganud ja ta oli äärmiselt terav pliiats, nii et täna ta on tegelenud siin pikalt roboti majanduses, et tervitseid talle, kui ta meid peas kuulema. Et väga terane tüüp, aga lihtsalt tema ööpäevane tsükkel oli selline, kus ta kuskil kella kolmeks alla särkas üles. Ja siin oligi selge, et sellises unelevas seisundis mingit intellektuaalset väljakutsed on selles olukorras inimesele väga rasked. Aga eks ta algabki siis sellest, et inimene peaks aru saama, kuidas tema ööpäevane tsükkel toimib, mis kell tema psühika ärkab, mis kell ta keha ärkab ja mis ajahetkel oleks mõistlik teha missuguseid tegevusi. Ma lisaksin siia veel sellise pikema ajajuhtimise või ütleme siis enda resursside juhtimise loogika, et võiks vaadata ka pikema aja vältel näiteks mingi strateegilises kontekstis näiteks, et kuhu ma oma tegevusi, oma resursse panustan,
kas see, mida ma praegu teen, viib mind välja ka näiteks 20 aasta pärast sinna, kus ma tahaksin olla. Et siin on siis jah mitu mõõdet, et üks on selline lühiajaline, päevane, nädalane, kuune mõõde, teine aga selline juba aastate pikkune mõõde. Mm-hmm. Aga kas seda pikemat mõõdet, noh, paljud räägivad sellest, et peaks nagu üles kirjutama endale punktid, et mida ma tahan, et jagadagi siis sellised lühiajalisemad nagu tegevused ja pikemaajalisemad nagu eesmärgid, et kas see reaalselt aitab või on see vajalik või kuidas sa sellest suhtud? Kindlasti. Mul oli kunagi üks huvitav grupp, keda ma koolitasin ja me rääkisime just sellest, et kuidas enda eesmärke endale meelde tuletada. Ja pakusin neile lihtsa sellise ajajuhtimise meetodi välja nagu kollaste märkmelehtedega endale meelde tuletamine, mis on minu pikaajaline eesmärk. Ja meil oli suvi oli vahel, siis see koolitus, kus me sellest rääkisime, oli maikuuses ja saime kokku uuesti septembris. Ja noh, septembris kõik tulid, olid seal ilusti puhalnud, päevitanud ja üks taam oli eriti särav. Alguses ei saanud aru, mis teda nii säravaks tegi, aga see meil oli võimalus rääkida igal ühel natuke, mida nad suvel tegid. Ja kui järgi jõudis selle taamini, siis ta tõusis püsti ja kõik said aru, et ta oli palju saledamaks jäänud. Ja siis tema läkski selle loo, et tänu sellele koolitusele ta sai idee, et endale kogu aeg meelde tuletada, mis on tema selline eesmärk. Tema eesmärkiks oli 8 kilo alla võtta. No, tegi silmad lahti hommikul ja öökapi peal on kiri kollasel märkmel paberil miinus 8 kilogrammi. Läks seal tualettruumi, tualetti tegema, aga peegli kõrval on kiri miinus 8 kilogrammi. Läheb hommiku kohvi jooma, aga seal on külmkapi peal kiri miinus 8 kilogrammi. Ja täpselt kilo pealt 8 kilogrammi tema oli siis ka alla võtnud. Et see on tõsi, et me tegelikult igapäevaselt sattume teiste inimeste kommunikatsiooni ofriks, ma ütleksin, kes igaüks tahab meilt saada midagi, kes tahab meie aega, kes meie energiat. Ja tavaliselt inimesed tegelevad nende asjadega, mis neid kõige intensiivsemalt puudutavad või kõige viimasena nende tähelepanu võtavad. Ja sageli need enda pikaajalised eesmärgid lähevad meelest ära. Ja tulevad meelda alles siis, kui ongi 20 aastat möödas ja tuleb välja, et me ei olegi seda kõike, mis me oleme tahtnud teha elus, ei ole seda teinud, ei ole saavutanud oma unistusi. Nii et alati on mõistlik endale meelde tuletada, nii nagu Muff kirjutas endale kirju, soovitan ka kirjutada endale märkmepabereid, elektrooniliselt endale saata mingisugused signaale sõnumeid, kuni sinna maani, et telefoniga programmeerige endale niisugused sõnumid, et võt, sel kuupäeval, sel kellaajal, mõtle oma isiklike eesmärkide peale. See on nagu väga hea tähelepanek, sellepärast ma olen ka mingitel kursuste või koolituste jooksul, noh, on seda räägitud, et pane endale pikaajalised eesmärgid lühemad, aga kui ma selle ühe korra nagu üles kirjutan kuhugi paper peale ja see paper, noh, nädala pärast on kadunud, et siis on nagu vähe sellest kasu, et me saame igapäevaselt nii palju uut informatsiooni kogu aeg peale, et ma võin ju selle kuhugi endale kirjutada. Aga siis tekib see küsimus, et ega mul pole ju meeles seda sealt vaadata. Et... Just. No peab olema süsteem nii-öelda, et kus informatsiooni hoida. Ja ei ole ka üldse halb mõte seda dubleerida. Ehk siis on mitu kanalit, mille kaudu sa endale ise asju meelde tuletad. Mm-hmm. Okei, okay. See on väga hea nipp. Okei, okay, aga teine pool, millest ma tahtsin rääkida, on produktiivsus. Mm-hmm. Et kui ma mõtlen selle sõnale iseenesest, et produktiivsus minu üle see seostub kohe mingisuguse produktiga või mingisuguse füüsilise asjaga, mida on võimalik siis valmistada. Aga et kuidas seda mõõta näiteks nende asjade puhul, mis ei ole sellised liinitööd, näiteks mingi loometegevus või kui me räägime, noh, praegu olen see, et mina olen EKAS õpin disaini, et kuidas me näiteks disaineri puhul, kuidas me mõõdame seda produktiivsust? Mhm. No, produktial me võime vaadata ka mingit väärtust, mida me loome. Aga see väärtus ei pruugi alati olla materiaalne. See võib olla näiteks juhi puhul selgus, mida ta loob inimestes. Või ta loob motivatsiooni. Või ta loob mingisugust oskust või võimekust oma tegevusega. Ja võt, seda ongi tihti raske mõõta. Ja siin sellasem on, et mõõta mingisugused sentimeetreid või seal kordada arvu või pikkust laiust. Oleks mõistlik proovida ka selliseid subjektiivseid mõõte
noh, nii-öelda tegureid rakendada. No näiteks enesetunne. Või näiteks, kui ma ise mingit koolituse läbi viin, siis ma sageli kasutan sellist meetodit, et ma koolituse alguses, enne kui veel ei ole kontakti inimestega loodud, hakkan rääkima mingisugust lugu. Ja ma selle loo puhul annan mingit emotsiooni juurde ja nüüd ma hakkan hindama, et kui palju inimesi püüavad minu näoilmega sarnast näoilmet jäljendada. No näiteks seal on võibolla seal 20%, aga siis jäljelt on vähe veel. Pean veel emotsiooni juurde panema, põnevamalt rääkima midagi. 40% jäljendab. Ja kui on 60% käes, siis ma saan aru, et grupp on valmis ja ma saan hakata edasi andma juba teooriat. Nii et siin tuleks kasutada sellised mõõte, noh, mehanisme või mõõtmisühikuid, mis on subjektiivsed, mis on kirjeldavad, mitte mõõtvad niivõrd. Et võib-olla midagi sellist. Okei, okay. See on päris huvitav. Kuidas sa nagu mõtlen seda, et kuidas sa ise seda suudad jälgida samal ajal, et kui sa oled seal näiteks selle suure publiku ees, ma ei tea, viid läbi mingit koolitust, et sa samal ajal jälgid seda, et kuidas teiste emotsioon on ja samal ajal pead meeles pidama ka seda, mida sa räägid, on, et kes sa seal oled ja noh, mida sa neile edastad. Et ilmselt see ei ole lihtne, et see tuleb mingi kogemusega või ajaga. See on ka üks osa produktiivsusest, ehk siis võime samaaegselt tegeleda mitme asjaga. Nüüd siin ametlik seisukoht on teadlastele, et inimene saab korraga tegeleda üksnes ühe tähelepanu punktiga. Aga häda on selles, et teadlased on uurinud tavalisi inimesi. Professionaalsed inimesed, kes on treeninud, suudavad tegeleda vähemalt seal 3, 4, 5 tähelepanu punktiga korraga. Ja tõepoolest seal taga on treening. Ja kui me räägime produktiivsusest, mingi väärtuse loomisest, siis ongi küsimus mitte ainult selle väärtuse nii-öelda tekitamises, vaid ka nendes ressurssides, mida me kulutame võt selle väärtuse loomiseks. Ehk siis me räägime siin juba efektiivsusest või tõhususest. Ja see on no üks asi, mida tuleb treenida. Ühesõnaga, see ei ole see jutt, et mehed ei suuda kahte asja korraga teha, ja aga naised suudavad. No ma olen, mul on käest läbi käinud kuskil cirka, ütleme, 70-80 tuhat inimest erinevatel koolitustel. Seal on kas ka korduv külastused muidugi. Ja ma pean tunnistama, et selle kogemuse põhjal võib ütelda, et jutud on meeste suhtes pisult liialdatud ja naiste suhtes ka. Ja praktika ütleb, et tegelikult mehed suudavad korraga tegeleda lihtsamini mitme tähelepanu punktiga. Naistel on lihtsalt hästi kiire ümberlülitamise oskus. Ehk siis nad suudavad hästi kiiresti ühelt tähelepanu objektilt viia tähelepanu teisele tähelepanu objektile. Aga meestel on sageli iseloomulik korraga mõelda noh, nii-öelda ruumiliselt. Ehk siis on näiteks strateegiline mõtlemine eeldab seda, et sa mõtled korraga nii-öelda mitme tähelepanu punkti peale ajas. Ja kui me vaatame näiteks noh, sellised strateegia maailmas läbi ajaloo, siis enamasti nad ongi olnud meeste rahvad. Mis ei tähenda, et naised oleksid kuidagi kehvemad, sest võt selles ümberlülitumise kiiruses mehed naistega üldiselt noh, konkurents ei suuda pakkuda. No see on huvitav, selles mõttes, et ma saan aru, et see kõik on nagu ikkagi õpitav. See ei ole see, et ma olen sündinud nii ja kui ma ei suuda mitut tähelepanu punkti korraga hallata, siis ma ei suuda. Et see on tegelikult see on treenitav. See on treeningud, muidugi, loomulikult. Okei, okay. Aga tulles nüüd tänase päeva juurde, tänase sellise eri olukorra juurde, et oskad sa anda nõu natukene, et kuidas praegu oma töövõimet, ma isegi ei ütleks praegu enam, et tõsta, vaid ma pigem räägiks sellest, et kuidas oma töö või õppimise võimet üldse hoida. Nõu on, aga selle nõu järgimine on keeruline, sest see on veel treeningut. Lugu on selles, et seal on mitu aspekti. Ühest küljest iga situatsioon mõjutab otseselt meie psüühikat ja keha. Ja no, siin tuleb natuke tunda inimese ehitust. See, kuidas me asju hindame ratsionaalselt läbi otsmikusagari funksioonide, erineb sellest, kuidas meie keha ja psüühika tajub olukorda sõltumatult meie teadvusest. Ja sageli võt mingi olukord, mis meie ümber on, meie aju limbiline süsteem, keskosa ajust,
annab otseselt signaali vastavalt sellele, kas ta tajub seda ohuna või mitte meie siis hormonaalsüsteemile, mis omakorda paiskab verde tohutuskoguses hormoone, stressihormoone, seal kortisool, adrenaliin, noradrenaliin ja nii edasi, mis annavad meie kehale juba sellise nii-öelda signaali, et keha peaks olema suuteline ennast mobiliseeruma, et tulla toime selle ohtliku olukorraga või ründega. Ja seal teadvusest ei sõltu meil eriti mitte midagi. Et see on lihtsalt nii nagu loodus on disaininud, seda alateadvust nii-öelda nimetatakse juhtimissüsteemiks number üks. Küll aga on võimalik teatud selliste nii-öelda kriiside läbi mängimisega harjutada oma keha nii, et me ei satuks paanikasse esimese signaali peale. Nüüd teine lugu on selles, et meid ümbritsevad inimesed enamasti kipuvad olema noh, väga lihtsalt paanikasse sattuma. Ja teiste inimeste mõju meile on hästi tugev, kuivõrd me oleme loomariigi esindajad, kanname küll uhked riidid ja kasutame välisma sõnu, terminoloogiat ja edasi, aga sisuliselt oleme ikkagi imetajate sellisse rühma kuuluv. Ja imetajatel, üldse karjaloomadel, on selline huvitav looduslik selline, kuidas öelda, õpitud selline kompleks, et kui üks loomadest näeb karjale lähenevad kisket näiteks, siis vaatamata sellele, et teised karjaliikmed teda konkreetselt ei näe ega kuule, siis selle konkreetse isendi seisund, ärevus, see mobilisatsioon, kandub edasi teistele karjaliikmetele ja nad tänu sellele suudavad eest ära liikuda enne, kui kiskja karjale üldse lähedale pääseb. Nüüd inimeste puhul meil igapäevaselt ei ähvarda mingisugused kisked, tavaliselt elame suhteliselt turvalises keskkonnas, aga see mehanism on meis ikkagi olemas. Seega, kui keegi satub paanikasse, siis tema lähedased inimesed, kes teda ümbritsevad, satuvad samamoodi paanikasse väga selgelt. Nüüd selleks, et sellest olukorrast välja tulla, on tarvis aru saada, et keha töötab nagu lülitite süsteem. Ehk siis meie psüühiline seisund sõltub sellest, kuidas meie keha asend on, kuidas meie teatud lihasgrupid on kas toonuses või alatoonuses. Ja kõige lihtsamal on võimalik siis enda seisundit juhtida lihtsalt läbi keha vormi juhtimise. No näiteks selleks, et lihased lõdvestada, aga tuleb aru saada, et kõik emotsioonid, kõik need psüühikaseisundid on seotud hästi konkreetsete lihasgruppide pinge, ehk siis toonuse või jalatoonusega. Ja nüüd, kui ma ajan selja sirgu, toetan peal ülisambale, ehk siis kaelale, siis automaatselt mu keha lihased saavad lõdvestuda ja lühiks aja vältel, kuna emotsioonid ei saa lihastoonusest toitu, siis emotsioonid lülitavad välja. Kui me siia lisame veel hapniku koguse juhtimise, hapnik on inimesele nagu kütus, aga ta mõjub ka nagu mürk, ehk kui teda on liiga palju, siis inimese emotsioonid kasvavad üles, ärevus tõuseb ja inimene ei suuda oma emotsioone juhtida. Aga kui me teeme hingamispeetuse, hingame kopsust õhu välja ja hoiame seal natukene aega hingamispeetust, automaatselt see ärevus, stress, isegi paanika võivad ära väga kiiresti välja lülituda. Et see on selline lihtne meetod. See on veel nüentse, aga selline kõige lihtsam on keha vorm, lõdvestus ja hingamine paika saada. Aga nüüd keerulisem on see, et kui selline stress, ütleme väline kriis, mingisugune eri olukord kestab pikemat aega, siis oleks juba tarvis meil hästi selgelt psüühikale noh, niisugused nagu toetuspunkte, millest kinni võtta. Ja häda ongi selles, et kui psüühikal toetuspunktid kaovad ära, aga näiteks kriisis, see tähendab määramatust, kontrollimatust, see tähendabki seda, et psüühikal ei ole enam millelegi toetuda ja tekibki siis ärevus ja paanika. Nüüd selleks, et need selliseid toetuspunkteile taastada, on tarvis lihtsalt välja mõelda, mis aitab minu psüühikal leida tasakaalu. Ja nii nagu füüsiline keha vajab tasakaalu, noh, nii-öelda punkte, ehk siis kui me seisame, siis jalatallad moodustavad tasakaalupunkti, kui istume, siis meil tekib istmiku näol veel üks tasakaalupunkt ja edasi. Mida rohkem on tasakaalupunkte, seda kindlamalt on füüsiline keha, suudab säilitada tasakaalu. Aga ka psüühika jaoks, kui me suudame keha viia tasakaalu, siis see on juba üks tasakaalupunkt, psüühika maha rahustamisel. Kui psüühika puhul on veel, tuleb mängu siin terve rida sellised tasakaalustavaid faktoreid. Oluline on püüda oma kogemused, mis on reaalse eluga otseselt seotud,
enda jaoks reflekteerida, sõnastada võt, oma varasemate kogemuste põhjal mingid õppetundid ise endale ja kui me puutume kokku mingisuguse määramatusega, siis on hea meelde tuletada näiteks võt, eelmise masu ajal, mis ma siis tegin, võt, kuidas ma leidsin lahenduse, mis variandid üldse osutasid seal võimalikuks. Ehk siis reaalse kogemusega, võt, päris elu kogemusega seotud teadmised, reflekteeritud kogemused, oskused, need annavad ühe sellise toetuspunkti. Teise toetuspunkti lisaks saame, kui me tunneme ära olukorra, kuhu me sattume. Ehk siis mõistes, et see antud hetke situatsioon on osaks mingisuse pikema protsessi kulgemisest ja kui me saame aru, kus on algus, kus on lõpp, kuidas see loogika liigub, siis vaatamata sellele, et olukord võib olla kehv, meil tekib selgus. Ja mida rohkem meil on selgus, seda enam psüühika on rahulik ka kõige hirmsamates olukordades, lihtsalt see, et ma saan aru, milles olukord seisneb. Kolmas selline toetuspunkt on seotud inimese enda enese hinnanguga või enese tunnetusega, mina pildiga. Ja et kui inimene sõltub ainult oma, näiteks oma positsioonist, töökohast, aga sellistes kriisides need töökohad kipuvad minema käest ära, meid võidakse koondada, ettevõtted või minna pankrotisel, siis küsimus on, et kes ma olen väljaspool seda positsiooni või ameti kohta, et kui mul näiteks võetakse positsioon ära, kes ma siis olen, kui mul võetakse raha ära, kes ma siis olen, kui mu suhe saab otsa, kes ma siis olen, isegi kui mult, ma ei tea, käed või jalad tulevad ära mingis autovariis, siis midagi jääb alles. Ja küsimus on, mis jääb alles ja kuidas ma tajun seda, kuidas ma seda enda jaoks kontseptsioonina sõnastan, et see on hästi oluline. Ja selle juurde kuulub ka niisugune vajadus ennast teostada või ennast arendada. See kokku moodustub siis sellise ühe toetuspunkti. Ja kui me lisame sinna veel pikaajalise eesmärgi, mille poole tahame liikuda, mitte lühiajalisest, lühiajaliselt kriisis meil ei pruugi see välja tulla, aga kus see siin on pikaajaline, seal 10, 20, 30, 40 aastat ette, siis me saamegi sellise tasakaalupunktide süsteemi, mõni on rohkem seal sõnastatud, tunnetatud, mõni võib-olla vähem, aga juba seal 2-3 tasakaalupunktist piisab, et oma töövõimet natukenegi taastada. Hullult põnev teema. Enne juba sa rääkisid tegelikult päris alguses, kui me rääkisime maja planeerimisest, siis rääkisid sellest, kuidas oli tuttav, kes hakkas tegutsema kell 3 öösel. Ja. Et, päeval. Päeval, jah, vabandust. Et, ja sa rääkisid ka natuke, et osadeks tegevusteks on nagu paremad ajad, osadeks tegevusteks halvemad. Et, mida sa sellega nagu täpsemalt mõtlesid? Siin tuleb natukene võib-olla laiemalt jälle rääkida, et kui inimesed räägivad ajast, siis nad enamasti räägivad mingisuguse asja nähtuse, sündmuse, protsessi kestvusest. Aga selleks, et mõista ajajuhtimise sellist tegeliku olemust või loomust, on oluline mõista lisaks aja kestusele, mida kreeka keeles nimetatakse kronos, ka asjade nähtuste tsüklilisusest, mida siis kreeka keeles kutsutakse tsükloseks. Ja see tsüklid on erinevad. Ehk, kui me mõtleme talve, kevade, suve ja sügise peale, siis me kõik teame, et talvel ilmselt on suht keeruline päevitada. Ja kui me töötame jäätise kombinaadis, siis ilmselt talveks ei ole mõtet ka väga suurt varu ette tõhuta. Küll aga suvel, mutta need asjad töötavad hästi. Ja inimestel on igal pool sellised ööpäevased rütmid ja kuurütmid. Ja kui me õpime ennast tundma, siis me saame aru, kuidas personaalselt, mis tegevused, mis ajal mulle konkreetselt sobivad rohkem. See ongi hästi personaalne. Samas, kui on tehtud mingi statistikat, siis hinnatakse, et enamikel inimestel õhtul kuskil 7-9 on kõige produktiivsem vaimse tööaeg näiteks. See on huvitav tähelepanek, just et ma, kui ma sinuga varem ka rääkisin, et mul on miski pärast, kui ma olin noorem, siis ma kogu aeg arvasin seda, et ma olen jube hommiku inimene, et mulle meeldis hommikul üles ärgata suht vara ja hakata tegutsema. Aga kui ma reaalselt hakkasin, ma ei tea, näiteks muusikat tegema või mingisuguse loomingulise asjaga tegelema, siis see hommiku poolne aeg absoluutselt ei toiminud. Ja siis mingi hetk oli see, et kuna elurütm läks sellist, sinna muusiku elurütmi peale üle niimoodi, et bändi proovid või mingisugused
loomingulised tegevused hakkasid õhtuti olema, siis ma sain aru, et hoopis tegelikuses minu jaoks sobis aeg, ma ei tea, alates kelle 9 õhtul kuni kelle 1 öösel ja praegu on täpselt samamoodi, et tegelikuses on see selline aeg, kui ma tegelen mingisuguse loomingulise protsessiga, siis ma tunnen, et mul on nagu kõige rahulikum või kuidagi kõige produktiivsem sellel ajal seda teha. Ja no siin tegelikult sellises loovas valdkonnas tavaliselt inimesed armastavadki õhtuti töötada. Reklaamiagentuurides on olnud kogu aeg võitlused, mis kell disainerid peaksid tööle tulema. Et selge on see, et kõige produktiivsem aeg on seal näiteks õhtun aeg või mõnel isegi öine aeg, aga teises küljes kliendid tulevad hommikul tööle ja küsivad, kus meie disainid on. Et seetõttu siis hakatakse igast projekti juhte kaasama ja need asja organiseerid. Ja teisest küljest mingid tegevusi me lihtsalt oleme sunnitud päevasel ajal tegema ja siin on küsimus ka, et milliseid tegevusi, mis ajal teha. Näiteks organiseerimistegevused, miks mitte hommikuti teha seal. Tõenäoliselt ei ole mõtet teha näiteks ajurünnakud kuskil kella 4-st kella 6-ni või 7-st 6-ni, 7-ni. Et see on selline surnud aeg tavaliselt, kus inimesed noh, pigem võiksid puhata, jalutada, seal tegeleda mingi liikumisega. Ja nüüd huvitav on veel see, et tegelikult inimkäitumine, ehk siis teiste inimeste käitumine võt ruumis mõjutab ka meie seisundit. Et kui näiteks kogu eeter on täis mingisuguseid koosolekuid ja nii edasi, siis tahes tahtmata see vibratsioon, need sagedused, mõttetöö jõuab moel või teisel meieni ka. Aga õhtul enamik inimese puhkab, vaatab filme, ja siis on eeter nagu tühi ja inimest on lihtne tegeleda mingi loometegevusega. Et keskkond mõjutab meid päris palju tegelikult. See on jällegi üks hästi huvitav nagu tähelepanek, sellepärast, et kui ma just räägin sellest õhtusest ajast, siis ma tunnengi seda, et peale 9, peale 10 tekib see moment, kus psüühika rahuneb ja tekib selline, noh, kehal tekib rahunemist tunne. Et ma saan aru sellest, et inimesed lähevad selle ajal hakkavad magama minema, noh, kogu see sagimine näiteks õues, et autosid jääb vähemaks, kes sõidavad ringi, inimesed on rahulikumad ja plus see, et ma tean, et sellel ajal mitte keegi mulle ei helista enam, keegi mulle ei kirjuta enam ja ühtegi nagu segavad faktorid kõrval ei ole. Iga inimtegevuse valdkond, mõtlemistöö, liikumine, liiklus, lihas pinge, lihas liigutamine, genereerib ruumi mingi signaali. Ja inimese keha on hästi tundlik antenn tegelikult, et võib-olla me ei suuda kõike neid impus eraldada üksteisest, aga meie keha kogeb täiesti reaalselt nende impusside mõju, vastavalt tekib kas pinge või lõdvestus. Ja no selleks, et mingit sooritust teha, tihti on vaja lõdvestust. No nagu spordis, et me ei saa kõrgust hüpata seal, kui me oleme kogu aeg pinges. Ja meil on tarvis lõdvestus selleks, et oleks võimalik see nii-öelda impus, liikumisimpus tekitada. Ja võt sama on igasuguse inimtegevuse valdkonnaga, et selleks, et impusi tekitada, on vaja lõdvestust, aga lõdvestus tekib siis, kui meil tekib eetris mingisugune selline sobilik auk. Mm-hmm. Ehk siis noh, kokkuvõtvalt, kui me räägime praegu sellisest eri olukorrast, siis selge on see, et eeter on suhteliselt hommikust õhtuni ju tegelikust psühilist pinget täis, sest esiteks inimestel on ääretult suur ebamäärasus, mis tekitab siis seda, et neil ei ole toetuspinda, millele toetada. Ja see ju kandub täpselt läbi kõikide meediakanalite, läbi ruumi põhimõtteliselt kõikidele edasi. No plus lisame siia veel uudised, kirjalikud, suulised, kõik räägivad sellest, kellegi lahendus ei ole. Loomulikult see tekitab stressi ja võt see sama ajulimbiline süsteem kogeb igal pool ohtu. Aga see tähendab seda, et inimene on pinges, veri on täis kortisooli, adrenaliini, noradrenaliini ja kriisiolukorras, kui inimesel on reaalne ohuolukord, siis meie otsmiku sagar, kus toimub mõtlemine, see ratsionaalne mõtlemine, abstraktne mõtlemine, on liiga aeglane selleks, et vastu võtta mingid adekvaatsed otsused. See tähendab, et organism lülitab välja kõik mitte vajalikud kriisiga, mitte seotud vajalikud tegevused, funksioonid ja inimeste võime mingit ülesandeid lahendada drastiliselt langeb. Samal ajal, kus üles võimendub inimese füüsiline võimekus, aga seal on häda lihas pingetes.
Ja ma olengi märganud, et siin inimestega rääkides ja vaadates, kuidas nad käituvad, siis see noh, pinge on nii suur, lihas pinge. Aga kui nüüd inimene peaks tegema mingit füüsilist tööd, siis on see suur oht, et tekivad vigastused, tööõnnetused ja nii edasi. Igate pidi jama. Ja lahenduseks on ainult see, kui te õpite tulema toime väliskeskkonna mõjudega, loote endale väga selge toetuspindade süsteemi, jälgite enda noh, seal tsükleid, ööpäevast tsüklid, seal kuutsüklid, aastatsüklid ja õpite kompenseerima väliskeskkonna mõju ja ise võtate vastu otsuseid, mõistlikke otsuseid, lähtudes siis oma eesmärkidest, oma tööülesannetest. Ja mis on hästi oluline, on psüühika välja lülitamine. Ehk siin me oleme ajajuhtimise treeneritega rääkinud konsultantidega, et mida rohkem inimene püüab oma aega juhtida, seda suuremaks läheb stress ja seda väiksem efekt tekib. Et tegelikult on tarvis teadlikult ennast aegalt välja lülitada, tekitada kas või igas tunnis näiteks 5 või 10 minutit puhkepausi ja inimeste produktiivsus drastiliselt kasvab. Mm-hmm. Kuule, viimane asi, millest ma tahtsin veel rääkida, mis minu arust nagu puudutab ka seda ajaplaneerimist ja kogu seda olukorda praegu on, et kuidas võiks rutiin või rutiini puudumine töövõimet siis mõjutada? No praegu sel juhul või räägime ka õppimisvõimest, sest praegu sel juhul on see eriolukord põhimõtteliselt selle rutiinsus ära katkestanud ja iga üks istub eraldi omas tuas ja ta peab endale uuesti seda rutiini hakkama nagu tekitama. Mõned saavad sellega hakkama, mõned ei suuda, sest nad on rivist täiesti väljas. Jaa, no rutiin töötab ainult teatud tegevuste puhul. Näis, kui meil on tarvis sarnaseid tegevusi teha pikaaja vältel, siis rutiin töötab. Seal on küll oht näiteks, et teatud tootmisvaldkondades võivad tekida vigastused, sest inimene muutub nagu laisaks või ei ole enam tähelepanelik. Aga teatud ülesannete puhul rutiin saab olema täiesti nii-öelda pärsiv. Näiteks loovad ülesanded, kus meil on tarvis ainukordset olukorda lahendada ainukordse lahendusega, seal meid rutiin mõnikord ei aita. Samas on võimalik loov ülesande puhul tekitada endale mingisugune rutiin, kuidas viia ennast seisundisse, sellisesse seisundisse, kus ma olen suuteline midagi uut looma. Nüüd kriisi puhul oht siin, kui me rutiinist räägime, on selles, et kui inimene on üle 40 päeva oma harjumuspärastest rutiinidest eemal, siis see 40 päeva lõhub ära meie rutiini, ehk sisult meie kultuurikoodi. Mis tähendab seda, et toetuspinnad võetakse jalgadalt ära. Ja see tähendab seda, et pika aja vältel inimesed kaotavad üldse töövõime, ehk siis ilma rutiinita meie psüühika jällegi kogevad sellist nagu tasakaalu või et rutiinid on vajalikud teatud tasemel selleks, et inimene tunneks ennast mugavalt, et ta peab iga asja puhul eraldi hakkama välja mõtlema, mida teha, kuidas teha. Ja see on tegelikult selline päris mõtlemapanev asi, kuidas praegune kriis hakkab mõjutama juba meie kultuuri. Et olge siis tähelepanelikult jälgige, mis teiega toimub. See oli muidugi selline nüanss, mida selle rutiinsuse puhul ei osanud nagu oodata vähemalt mina. No sina küsid, mina vastan. Sellised seosed. Ja. Kuule, igatahes suurimad tänud, et sa viitsisid minuga vestelda. Ma küll arvasin, et me saame kiirelt 15 minutiga hakkama, läks palju kauem, aga see eest oli palju huvitavam, et siit tuli tegelikuses välja veel väga palju teemasid, millel ma tahaksin tegelikult rääkida, aga ilmselt see tänane vestlus läheb juba nii pikaks, et ma tean, et sul on päev otsa juba neid Skype'i kõnesid ees olnud, et ei ole võibolla kõige arukam seda täna teha. Aga mõni järgmine kord, kui tuleb ka teistel küsimusi võibolla, nende teemade kohta, mis siit läbi käisid, et hea meelega võtaks uuesti ühendust ja räägiks võibolla need teemad ka läbi siis. Ja hea meelega, et siin jäi selle kroonuse ja tsükluse kõrval jäi veel kairusest rääkima, et millal on õige aeg midagi täpsemalt teha, et sellest võib ka pikalt rääkida. Et aga järgmiste kordade. Ja kuule aga suur tänu sulle ja peame vastu. Okei. Tšau.